Shalom, salam damai, salam sejahtera, salam kebaikan di hita, salut na damang dainang, nanulungan di bagasan Kristus Yesus. Tapasadar hatta la manangin hata ni dibata, alay jumulu ma martangya kita. Dami ni dibata na sumurong siya na saroha. Ima mga ramoti ati-ati do pikra muna. Di bagasan Kristus Yesus tuhatay. Amen. Hata ni debata na lao si parsajarata dia pala partikeno dene may siyan panurirang Jesaya biddu 75 mamuka may sana opat sa tuay 10 o mahata ni Tuhan tapayut yuk madibagasan rohat tabi do kamu matuaka barohana tahutan pirma todimuna unak kamu mabia idama debata munahiro martubol hondo mamalosson hodo ibana tongon paluahok kamu buhan nama desi mata ni halak nama pitu jala marbinege bainon na pinggol niaka nanengel marhajijang madisi halak na papang songon ursa jala maria-ria dila ni hala nangungu ay marbuhal-buhal ma akka aek di halongonan jala sunge diadaran jala tano hasang situtu gabe tao jala tano bakal-bakal gabe permulaan aek diinganan pangulon na niya naga na sailaon tu arung dohot tolong adong hu disi dalan belubung dohot dalan na bulon na targoar dalan na badia dan jadi mamulus ya ni halak na ramut jalan nasida na punasa manangisi na madalani dalani gariakan na oto dan tagamon lilu dan adong disisinga jalan nasotupa buluson ni binatang panoro mananjupang disi jelmaka na pinalua mardalan disi jadi mula masugot hala akka na pinalua ni Jehovah jalan maria-ria roto Sion jalalas ni roha sedang liling na di atas ulu nasida dapotan hilas doklas ni roha nasida alay mapurus maaka ang gohar arsa dohot hoi-hoi ido pajahon na damang dainang nenolonga di bagasan Kristus Yesus sudedo hita hiya mabiar di bagasan parngulota talumobi di situasi sisonarion sudedo hita mabiar tu kopi sa pulusia makana ala ni biar ni rohatta do molo ngaliam mohop pita sonari molo demam batuk pilek ala ni honaudan mabiar do hita marubat ke rumah sakit buasa mabiar hita di dok hona covid 10 sia manang hona corona damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus somalna molo mabiar jolma adong do jolmai nagawe pajanoko diri na tu debata ale adong do jolmai ditiki adong biar ni rohana manang si taunon naro tu bagasan parngulon nama mabiar ibana adong muse do jolmai nagawe paholang dirina sian debata bangso ni debata ima bangso Juda nasida mabiar do disiala situasi na dia dopa dinasida ima disiala bangso Asyur manaluhon bangso ala ni biar ni bangso ni dibatai dan runa sida mangalului pangurupit tu debata alai pola lau na sida mangalului pangurupion tu bangso na asing na dietong na sida
bangsa na asingo boy mangurupi jala paluahon nasida. Alay ahman na terjadi situasi di bangso ni dibatai dung tertaban dung ditaluhon bangso na asing lam galima pardagingon ng partodyo na sida. Kekalahan bangsa Tuhan, umat Tuhan, membuat bangsa itu, membuat umat itu semakin kehilangan kepercayaan kepada Tuhan. Hatalu dinasida, mabanasida, lam dausan debata. Hatalu dinasida, mabanasida, lam holang siya debata. Bahkan si tahunon demi si tahunon gabi mabay mago hapor siyaon ng pakirimon ni bangsoy. Dang diboto na si dabe tu dia tordongon na akka pertangisan akka haberniton inama na dia ni bangsoy. Sa sitong nga wasa pola boy na sida ditaluhon ima bangso naas. Sa luhut na ala naso olo do na sida marsobat tu debata. Kekalahan umat Tuhan itu terjadi dikarenakan karena mereka tidak mau menyembah kepada Tuhan. Karena mereka justru mempersembahkan hidup mereka kepada berhala. Maka ini menyakitkan hati Tuhan. Maka Tuhan mengizinkan bangsa lain untuk mengalahkan mereka. Huria nenalongan di bagasan Yesus Kristus. Di bagasan hatahutan. Di bagasan bierni roha. Di bagasan si taonon. Roma na poso ni debata ima si Jesaya. Pasahaton barita las ni roha tu bangsoy. Turpu jamita nasa tuhita dia pala partikyanon. Sada baga-baga doon na pinatupan ni debata marhite-hite si Jesaya na dipasahat ni ma debata tu bangsoy. Baga-baga na sungod dia debata mabaga-bagahon naikon paulakon na bangsonai naikko paulakon na hala Israel, hala Yehuda, tuingana dinasida iman ditano kana. Turpu jamita nasahat tuhita ima taringot tu baga-baga di bagasan holong ni rohan ni debata jala di bagasan pangulo ni bangso nahatahuta. Diaya paupaton hobarto turpu jamita nasa tuhita dia pala partikyanon. Dido debata marhite-hite si Jesaya tu bangso ni debata dido. Do kamu na matuaka paroha na tahutan. Pirmato dimuna unak hamu mabiar. Idama debata muna iro martupol hondon mamaloson. Hodo ibana tongon paluan na hamu. Na perjulos sehali siya naya paupatonon takas idokko debata pirma to dimuna una kamuna tahutan. Onsa sitong na paingoton bangsoy asa marpos niruhan na sida holang tu debata. Pirma to dimuna. Una kamuna tahutan di bagasan parngulong muna. Unang behamuna madile di bagasan ngulung muna. Pirma to dimuna. Porsia mahamuna tu debata nekorodo ima debata paluak kamuna. Hatau takas patuduhon naik komargati matutu situasi na diadupan di bangsoy. Situasi na salaon na diadupan di dasida. Ima situasi na mabemago haporsiaon. Situasi na mabemago pakirimon. Situasi na mabetahutan. Situasi na mabemakahitir na sida. Alay gabi margati masaluhu nai. Disiala basa-basa doholong ni rohan ni debata tunasida. Ketakutan menjadi sebuah kepastian hidup.
penderitaan menjadi sukacita. Damang dainang nenolongan di bagasan Kristus Yesus. Marhite-hite hataon songod dia barita las ni rohabulon na pinasah ni si Jesaya tu bangsoi asa totong na sida marulupulop di bagasan parngulon na asa totong di ida na sida jala dilala na sida songod dia balgani holong ni debata na ikosahat tu parnguluon ni bangsoi dung dipaposi si Jesaya roha ni bangsoi dipasahat si Jesaya mamusenang akka barita las ni roha di bagasan palimahon sa tuay pasapuluhon takas madisi barita las ni roha na pinasa barhite-hite turpu jamito dia palimah didokon buhan na madisi mata ni halak na mapitung jala marbinege bahinon na pinggol ni akka nanengel marhajijang madisi halak na papang song ursa jala maria-ria dila ni halak na ngungu ay marbuhal-buhal maaka aek di halongonan jala sungai dia darang. Orang yang buta disembuhkan, orang yang tidak mendengar menjadi mendengar. Alai dakolang di pardagingon nang diaka partodion. Nama pitung di bagasan partodion, nanengel di bagasan partodion, napapang di bagasan partodion, ikon gabi marulupuluk manasida, ala nang gabi porsia musenang nasida tu di bata. Ada berita sukacita, ada kepastian hidup, ada kabar gembira yang senantiasa Tuhan berikan kepada bangsa itu. Saluhut na haluaw ni dang buy di patupa gugunijol mananong di portillo. Haluaon na komasa tu bangsoi holang debata sa diri do na buy patupahon ni. Huria nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Si taunon parukilon jala akka hatahuton na diahe ni bangso ni debata di pamalum debata bangsoi na di bagasan tertaban na sida di palua debata saluhu naon pataridahon sangod dia holong ni roha ni debata tu bangso ni debata tuaka anak haulongan ni rohana huria nenolongan di bagasan Yesus Kristus bahkan di turpu jami tahun tidak hanya kehidupan mereka yang dipulihkan perekonomian bangsa itu juga Tuhan pulihkan akatano diadaran akatano halongonan gabit marai yang selama ini menjadi padang gersang. Ketika kasih Tuhan nyatakan di dalam kebesarannya, maka semuanya berubah. Yang selama ini menjadi padang gurun, akan Tuhan ubahkan menjadi sumber air kehidupan. Huria nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Di bagasan hatan di debataon, na perlu sukunota bagas tu bagasan rohata. Buhatu tu hita. Adonai dokon nanang dohono ni debata tu bagasan parnota dia pala partikan. Songo dido nang hapor siya. Na perjulo sahali marhite-hite hata ni debataon nang didok nang tuhita gan marsada-sada pirma todimuna unak kamuna mabiar. Osa nang tuhita. Mungkin selama ini kehidupan kita dilanda banyak persoalan. Mungkin selama ini kehidupan kita dilanda banyak ketakutan. Parnguluta mabaik kita tahutan. Alanya ke perkarejuan, nama saya mau luluan, alanya ke persoalan perekonomian doklana asik. Somal doi mabaik kita tahutan. Alai molo tahutan kamu na di bagasan parngulomuna. Takas hata ni debata sa tuhamuna tuhita gaduk marsada-sada pirmaton dimuna unak kamu nama biar. Kenapa ini perlu bagi kita? Ini merupakan sebuah kepastian iman bagi kita. Di patogu debata hita
Lapatan na debatan na madokon dang palwason ni debata hita merdala di bagasan parnglota. Dang palwason ni debata hita madala ni ngulut taon di bagasan hatautak. Urupan ni debatado hita manaon saluk na akka si taonono. Pos maruhamuna damang dainang. Engkau pada saat ini boleh menghadapi banyak pergumulan. Baik di tengah-tengah rumah tangga, baik di tengah-tengah pekerjaan, baik di tengah-tengah pendidikanmu, atau apapun itu yang kau hadapi. Lewat firman ini Tuhan katakan kepada kita, pribadi lepas pribadi, jangan takut. Percayalah kepada Tuhan. Tuhan akan memberikan kelepasan kepadamu. Janji yang Tuhan sampaikan ini harus kita katakan amin di dalam kehidupan kita. Karena janji ini pasti sampai kepada setiap orang yang percaya kepada Tuhan. Napadua honda bang denang nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Ahado nanang dohono ni debata tuita dia pala partikenon. Debatado natuk palua ko siya nasa holsoni roha. Napadua nanang dohonon na. Ketika engkau dilanda persoalan di dalam kehidupan, nabuy paluahok ko dada jolma ala debata. Ini perlu kita pahami. Di bagasan buku Pilipio pa ayat 10 ayat dokon. Segala sesuatu dapat kutanggung di dalam Dia yang memberikan kekuatan kepadaku. Saluhu na bodoh tahun di bagasan ibana na mangalio gogo tuaw. Na marlapatan mai unang luluy hamuna pangurupion tujol mana ase. Unang baik kamu na pangurupion marhiti-hiti pamikiran muna. Unang etok kamu na hamoraon. Hamalo muna boy mangurupi hamuna. Palohok kamu na siya nakasih tao na muna. Alay, holang debata sabing do na boy palohok kamu na. Alini papos hamuna ro hamuna. Maka porse debata di bagasan ngolo muna. Jangan engkau mencari kelepasan yang ada di dunia ini. Karena keselamatan sesungguhnya itu sudah diberikan di dalam Yesus Kristus. Hanya Kristuslah yang mampu menyelamatkan kita dari segala pergumulan kita, dari segala dosa kita. Maka cari jalan keselamatan itu, yaitu mau engkau bersama dengan Kristus. Serahkan hidupmu sepenuhnya kepada pemerintahan yang dibawakan oleh Yesus Kristus. Biarkan Kristus yang memerintah hidupmu supaya engkau mendapat kelepasan di dalam kehidupanmu. Supaya engkau mendapat kekuatan ketika engkau dilanda persoalan. Napataluhon damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Marhite-hite hatan di debatahon neng sahat tuhita sada baga-baga na bulon. Na mapitung gabi marnida. Mungkin sa lilingok ka muna manginang mapitong partod diyo muna. Alaniak ka pardagingon. Alaniak ka hagyo ni portibyon. Alay marhite-hite hatan ni debatahon nang didokot tu hamuna. Pauba hamuna ro hamuna. Asa gabi boy hamuna maria-ria majalo haluaon na pinatupan ni Yesus Kristus. Lepaskan segala sesuatu yang mengikat engkau yang ada di dunia ini. Supaya apa? Supaya kelepasan itu bisa kamu lakukan di dalam kehidupanmu. Firmaton di muna. Na perpudi sahali damang dainang nenolongan bagasan Yesus Kristus. Adong sada cerita. Adong masahala na poso nang tamat siyan perkuliahan. Jetong rohadibana ikon sonang man yang nguluna. Matamak ke ibana dengan status cum laude. Alay marpikir may mana. Ubay na nola maratusan dan diterima. Alana diberingi mana di itu mana sian statis di kampus na. Gudang aka senior na pengangguran. Do imana may buga sa rohana. Mulu ubay na no disan dan diterima. Maila aw. Api kumlo tao. Ubay na no musil dewala marakusan dan diterima. Maila aw. Ima samarhusori terus di bagasan rohadi dulu. Mardala mapartikian. Sampai 10 tahun. Dung tama imana kuliah. Lalap dan karejo. Alan di biar ni rohana.
damang dahinang nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Hita pe jujud de songoni. Jujud ala ni biar ni roh hagabe mau to. Tetapi lewat firman ini Tuhan mau katakan kepada kita, jangan engkau takut. Engkau tidak akan pernah bisa tahu apa yang akan bisa kamu terima kalau engkau tidak berusaha dan tidak mau mengusahakan. Maka firman ini mau mengatakan kepada kita, hilangkan semua ketakutan yang ada dalam dirimu. Hilangkan semua beban yang ada dalam pikiranmu. Supaya apa? Supaya nyata kasih karunia Allah yang mau Tuhan nyatakan ke dalam kehidupanmu. Amin. Martanya kita. Muliate Tuhan. Nunga taruli hami marhite-hite hatam. Papos maruhan nami asa pirtod dinami unang behami tahuta di bagasan parlon nami. Gudangak kana rahis, gudangak kana suharsen bagasan pikiran do parlon nami. Ale porsedo hami. Urupa mudo hami mamulus saluhunay. Papos rohan nami, pato guruhan nami asa totong haporusan holang tuhosanpi. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Shalom. Tuhan mamasu-masu hita salhuna. Salam sehat.